أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. In mahuli, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna, salam duwaa namu' kaniyu katan, manga kaanakan namu', kataymanghuran, labi luba' na amuin manga kamaasan namu', yari ha unahan ini, amuin dayng naman ha panagnaan sin muhadara sin kitaniyu, sampay sadja pa adlaw ini amuin kahinapusan sin simposium natu' ha adlaw ini, yari naman kamu katan timatabu' pa halaman sin surga', amuna in pagtutuntutan ilmu'. Damikkiyan, panginduwaa namu' ha manga kataymanghuran, amuin di' magbati' laul magluwas lungsad sin pangalta' nila ha supaya makadawhat sin karayawan, iban makadawhat sin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi-labi luba' na magsukul aku ha manga kaguruhan ku, amuin yari ha taas palalihan ini, biya' na kaniyu Dadayang Mayra, Dadayang Mona, Dadayang Hoda, amuin nagtabit sila kāku' mari pa Lamurun, in bunnal niya wala' ku nahuna-huna in hambuuk adlaw, dimihil aku di ha unahan niyu muhadara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Manjari in topic natu' ha adlaw ini, in napi' natu' topic, bang ha bahasa Arab, in topic natu' laung niya khatarul lisan. Bang sinugun, manga kamumulahan sin dila', himumungan. Kalu-kalu pangasubu in hangkatau dayn kātu' laung niya, manga hangkan yaun na pi in topic yaun, mat nalipuas na siya dayn ha amun topic niya yaun. Mula-mula, in yadtu patumtum ku, ha ginhawa-baran ku, in mahuli, mura-murahan amuin makadawhat kamu, misan da kuman tiyu'-tiyu' dayn ha manga pangadjian natu' bihaun. Khatarul lisan. Tiyap-tiyap Muslim, wajib kaniya in palihalaun niya in dila' niya. Palihalaun niya in dila' niya dayn ha magkabtangan sin bukun marayaw. Dayn ha magkabtangan sin lukat lambing. Dayn ha magkabtangan sin pangudju'-ngudju', pamaba'-maba', pagkalu-kiyaluhi, labi-labi na umanib dayn ha kabtangan pagpitna, paglimut, iban pag ini pasampay, piyasampay sin bukun marayaw. Tumtumun sin kitaniyu manga kaanakan ku ha agama Islam, subay kita mapatung sin bichara gumuwa' dayn ha simud ta. Sabab karna' in yadtu, Tantu-tantu in katan gumuwa' dayn ha kabtangan ta, in yaun kiyalulukis. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Surat Qaf, قوله تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kulang labi in maana sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan hikalabtik sin dila' ta, hikapamung ta, buwat malaingkan in yaun kiyalulukis sin malaikat hi Raqib iban hi Atid. Duun na ini ha panapsir hi Ibnu Abbas radiyallahu anhu wa ardah, ha ayat ini sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يكتب كل ما تكلموا به من خير وشر، حتى أنه ليكتب قولك شربت وأكلت وذهبت. Ha panapsir hi Ibnu Abbas ha ayat sin Allah, laung niya in katan hilabtik atawa hikaguwa' mu dayn ha himumungan mu, in yaun kiyasusulat sin manga malaikat kiyaatasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibu' da in mangi' iban marayaw. حتى إذا كان يوم الخميس عرض قوله وعمله. Sahingga laung Ibnu Abbas, bang dumatung na in adlaw Hamis, عرض قوله وعمله. Na dahun na madtu in record ta, in himumungan ta, in kignut kuhiban ta, dahun na sin manga malaikat madtu pataas sin Lawhil Mahfuz. Na marayaw na sadja bang in dayn ha Hamis pa Hamis, manga kiyaulungan sin Allah, in kabtangan ma-record katu' sin Raqib iban Atid, biya' na sin manga kabtangan niyu yan. Suwara sin manga kamaasan ku yari di ha ini. Amu in kabtangan nila, La ilaha illallah, Subhanallah, atawa kabtangan lamma lambut, kabtangan ulung kasi, kabtangan hikapagsulut sin antara' sin manga ini nagaagmun. Ini yadtu labi marayaw. Na bang na kunu' in ma-record katu' dayn ha Hamis pa Hamis, kabtangan way na sadja kapus pa igdahan, yaun na in sumambatan kaw laung mu, kiyakangug atawa biya' na kaw dagbus utatus atawa mangi' sadja in bichara. Hangkan yadtu manga kataymanghuran ku, subay kitaniyu mapantuk, taliun natu' marayaw, bang unu in hikabtang natu', sabab in yaun awn nagpapalihala' sin kignut kuhibal ta sin kaul ta, insya Allah ta'ala. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Infitar, وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Banda' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha parman niya, awn duun kaniyu yan magpaparihala'. Magpapalihala' sin manga kabtangan niyu, sin kignut kuhibal niyu. Kiraman katibin, manga malaikat barhurmat amun magsusulat. يفعلون ما تفعلون. يعلمون ما تفعلون. Kaingatan nila yan bang unu in hinangun niyu. Dayn ha sabab yadtu di' kitaniyu makatapuk. misan hangka ini tiyu'-tiyu', di' kitaniyu makatapuk dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khatarul lisan, kamumulahan sin dila'. Dakula' in kapiligruhan niya. Labi-labi na ha manga bangsa kababaihan biya' katu', hangkan yadtu amu yadtu in biya' na pī natu' pagsuysuyan, sabab sibu' da in kamu iban sin aku, kaugan natu' in ibadat natu', sabab ini piyaparachaya natu' hambuuk adlaw dumatung da kitaniyu madtu pa ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parihalaun in dila' natu' dayn ha magkabtangan sin unu-unu na wayruun pa musug ta. Damikkiyan in manga yadtu subay parihalaun. Bukun buwit butawan, wayruun pa musug ta sin parkala', makarungug kaw manga habal unu-unu, magtuy kita mag-react. Ayaw. Biyandan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha Suratul Isra, قوله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم. Ayaw kamu, ayaw kaw dumundun. Dumundun. Kaingatan niyu na in dumundun. Ayaw kaw tumaud. Ayaw kaw manglamud-lamud. ما ليس لك به علم. Sin parkala' way pa musug mu. Ubus sin magtiyaun, magminnu-minnu, magkuan didtu, manjari makalamud kaw isab sin way pa musug mu. Atawa, إن السمع, bunnal tuud, in pangdungug mu yan, laung sin Allah, إن السمع والبصر, iban sin pangatud mu yan, والفؤاد, iban sin atay mu yan, amuin naghuna-huna sadja kaw bukun marayaw ha pagkahi mu. كل أولئك كان عنه مسؤولا. In katan yadtu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in damikkiyan niya yadtu, didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, asubuhun da. Asubuhun da katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, ayaw kitaniyu ini magad-magad, dumundun, gam mayan kapagkalu sin pagkahi natu' Muslim sibu', gam mayan yadtu ini in hilamud ta subay amuin hikapagsulut ha antara sin kitaniyu magtaymanghud ha agama Islam. Damikkiyan, parihalaun in dila', dayn ha kabtangan mag-udju'. Kabtangan pababa'-maba'. Sabab in manga ini, manga parkala' di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mag-udju'-udju'. Hinaun mu in kaibanan. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha Suratul Ahzab, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin manga sila mag-udju'-udju' ha manga bariman, usug na ka atawa babai, bariman usug iban bariman babai. Na amu pa manga bar-iman na in udju unta. Ampa kita di' kamulkaan sin Allah. Misan bukun. Subay da kita di' magkabtangan pangudju-ngudju iban pamaba'-maba'. بغير ما اكتسبوا, amu in manga sila, biyaba'-baba' nila in manga bar-iman. Na hisiyu in manga bar-iman? Amu in manga Muslim, amu in manga kaguruhan ta, in manga sila nagdara sin ini dungan pag-agama. Ha wayruun nila nahinang in manga yadtu, فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Bayta' sin Allah, bunnal tuud nakara na sila sin buhtanan, amu in kahinaan, وإثما مبينا, iban amu in dusa matampal, matarrang. Ayaw kitaniyu magkabtangan sin kabtangan pangudju-ngudju, pamaba'-maba', ha pagkahi natu' manusiya'. Damikkiyan, palihalaun natu', in dila' natu', dayn ha mag-utub-utub. Dayn ha mag ini suspek-suspek, atawa utub-utubun mu mangi', in taymanghud mu Muslim, in yadtu dusa dakula', di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban siksaun kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha Surat An-Nur, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in bunnal tuud in manga sila, nagdihil sila kasallaan, bichara nila in manga babai marayaw, al-ghafilat, in manga sila yaun wayruun pangannal sin amun parkala' bichara mu, al-mu'minat, gam mayan in manga sila yaun manga babai bariman. لعنوا في الدنيا والآخرة. La'natun sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di pa ha dunya, labi luba' na ha adlaw akhirat. ولهم عذاب عظيم. Iban awn kanila yan siksa' dakula' tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يوم تشهد عليهم ألسنتهم. Na ha adlaw yan, sumaksi' na kanila in manga dila' nila. Amu in mahangpas tuud sila magbichara bukun marayaw. Amu in masub tuud sila magkabtangan ini pamaba'-maba' atawa hinangan kangian in taymanghud nila bariman. Sumaksi' na kanila in dila' nila. Ya Allah, na in dila' ini, amuna ini in masub tuud. Katan da kuman in kignut ku hibal sin tau, na iyukit-ukit niya sadja ini atawa kiyukuan. Damikkiyan sumaksi' na in kalimahan niyu iban sin kasikihan, amu in wala' nakaagad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, manga kaanakan ku, hallian natu' tuud in magbichara atawa amu in maghinang-hinang kita bichara bukun bunnal, iban misan bunnal, ayaw ta na yadtu hipamichara pa kaibanan atawa hipanuysuy pa kaibanan. Sabab kabugaan ta in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'natun kita sin Allah di ha dunya, labi-labi na ha adlaw akhir. خطر اللسان. Kamumulahan sin dila'. Sabab, Di' natu' pagbayaran in hikamula katu'. Amu in simud natu' yaun, bukun tuud mahunit katu', amu in lumabtik sin bukun kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan yadtu, subay ta tuud palihalaun. Ini pikilun ta marayaw bang unu in bichara ta ampa kita mamichara. Na bukun isab in hati niya, di' na kita mamichara. Misan manga mangi' na sa tulaat na in yaun, atawa kiyawa' na in manga sīn dayn ha bulsa mu, di' na kaw misan magkaiba. Bukun isab biya' yadtu in maksud niya. Sabab, in magkabtangan sin bukun marayaw, wayruun natija niya, bang bukun kangian sadja. Wayruun result sin pagbichara bukun marayaw, malaingkan kangian dayn di ha dunya, labi luba' na ha adlaw akhirat. Dayn ha manga natija bukun marayaw, dayn ha sabab sin pag ini bichara ta bukun marayaw, pagkabtangan ta ini mangi', paglimut, pagtumbi, pagkatan, dayn ha manga natija niya bukun marayaw, تبديد الحسنات وإهدار العمل الصالح. In pagkabtangan bukun marayaw, makapapas sin manga karayawan natu'. Iban makaig atawa maka-bankrupt sin manga amal natu' salih. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ Hadith dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أتدرون من المفلس؟ Unu, kaingatan niyu bang unu in pagiyanun muflis? قالوا, in agi sin manga sahaba, المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Laung sin manga sahaba, na in muflis bang di' kamu, amu in siya, wayruun na misan pisita bukut niya. Oo, bankrupt, muflis. Amu in way na misan pisita bukut niya. Kamu yan, bukun hat pisita bukut in wayruun kaniyu. Limpak-limpak. ولا متاع, iban amu in wayruun na kabuhianan niya marayaw. Bankrupt. قال عليه الصلاة والسلام: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in bankrupt, in lusung, dayn ha manga ummat ku, amu in siya dumatung pa adlaw akhirat, iban lutu' niya sambahayang, iban lutu' niya puasa, iban zakat niya. Uy, namayta' isab yan kailu? Ma-bankrupt in manga nagsasambahayang di ha dunya. Ma-bankrupt in manga nagpupuasa. Ma-bankrupt in manga nagjazakat. Masha Allah. Siyugpatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in hadith, ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب Naun, nagsasambahayang siya. Awn puasa niya iban zakat, sumagawa', awn da isab lutu' niya. Amuin, masugtud siya magpamungmung. Oh. Di' katiyu'-tiyuan. Ikamu kunu' duun manga way kapus pa iddahan niyu, way na kamu mau tatus duun, sibuk kamu. Atawa tuwan. Oh. Iban dumatung siya. وأكل مال هذا. Nakakaun na isab ini lutu' niya, nakakaun niya in alta' sin kaibanan, bukun kaniya. Bang awn hipara kaniya, laung niya, "Dahan na ini." Hangka sipi' saing ini, babi imani kuwan niya, tumagtunga' na kamu. Na bang in saing makauhan in taud sin hangka sipi', dihilan niya ra in iban niya manga lima. Kaniya in 15. Oh. Subay kitaniyu mapantuk, manga kaanakan ku agama Islam. وضرب هذا, awn da isab lutu' niya. Na awn manga tau nababagan niya, nasampak, ngasuntuk, di' siya katiyu'-tiyuan, misan wayruun sa sin kaibanan. Oh, magaan tuud in lima niya. وضرب هذا. Na biya' diin na baha' yan in manga tau yan, awn sambahayang, awn puasa, sa' awn da isab manga paghimumungan nila bukun marayaw, pamaba'-maba', pangudju'-ngudju'. فيعطى هذا من حسناته. Na, kawaun na hibayad in manga amal niya tu salih, mawn pa tau amu in nabaga niya, kiyapamungmungan niya, nalimut niya, nakatan niya. فإن فنيت حسناته, na, bang maubus na in karayawan niya, ha way pa siya, قبل أن يقضي ما عليه, ha wala' pa naubus in pagbista yaun, naubus na in lutu'-lutu' niya, karayawan niya, kiyapamayad na pa nabaga, kiyapamayad na pa pamungmung, kiyapamayad na pa nakaun niya in share bukun kaniya. أخذ من خطاياهم فطرح عليه. Na bang way na hikabayad niya, ha manga tau yaun, naubus na, na-bankrupt na siya. Tiyu'-tiyu' pa isab in sambahayang niya. Sambahayang niya, hangka kudjap mata ra ubus na. Na manjari kawaan na, atawa kawaun na in kangian sin amun manga tau ha tiyu'-tiyu' sadja parakala'. Hat sadja kita makapanglimut, laung ta way ra sa tu. Way ra sa tu. Awn nagpapalihala'. Di' kita makaligwa ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yadtu natija bukun marayaw maka-bankrupt sin amal natu' bang magbista na didtu ha adlaw akhirat. Ini karuwa dayn ha manga natija bukun marayaw, dayn ha parsababan sin khatarul lisan, amu in kabtangan natu' bukun marayaw, pamaba'-maba', pangudju'-ngudju'. فضحه وبيان عواره وهتك أستاره. In kangian, natija bukun marayaw sin himumungan bukun marayaw, hinaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban patarrangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga secret niya, in kangian niya, di pa ha dunya. قال رسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يؤمن بقلبه. Ya kamu amu in manga tumpukan masūd tuud, atawa na, amu hadja in piyaparachaya niya in dila' niya. Way na humapal. ولم يؤمن بقلبه, di' niya tuud pagparachayahun in atay niya. Hati niya, di' siya mabuga' in hambuuk adlaw. dusdusun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa adlaw akhirat, labi pa in kapiligruhan tiyatagama kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا تتبعوا عورات المسلمين ولا عثراتهم، فإنه من يتبع عثرات المسلمين يتبع الله عثرته، ومن يتبع الله عثرته يفضحه وإن كان في بيته. Biyandaan kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha kabtangan niya, ayaw kamu, ayaw niyu patampala, ayaw niyu expose in manga kaibanan sin manga taymanghud niyu Muslimin. Bunnal tuud hisiyu-siyu in nag-expose sin kangian sin taymanghud niya Muslimin, يتبع الله عثرته. Expose-un da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa patampalun da isab sin Allah in kangian niya. Iban hinaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن كان في بيته. Misan pa siya yadtu ha lawm bāy niya, di' siya magguwa'-guwa', di' siya magkuwan. Na misan isab siya di' magguwa', bang siya maabut madtu pa jakat la yadtu in simud niya kuwan sadja. Ay. Result bukun marayaw, manga kataymanghuran ku, dayn ha parsababan sin tiyu'-tiyu' sadja pagbichara ta, pangannal ta yadtu wayruun da. Ini katu natija bukun marayaw, dayn ha sabab sin kabtangan ta, paglimut, pagtumbi, iban katan pa dugaing ngi' sin dila'. تجنب الناس اتقاء فحش. Pag-aniban na siya, paghallian na siya sin manga manusiya', buhi' pa siya, di pa ha dunya. Mayta' maghalli' kaniya? اتقاء فحش. Sabab na mabuga' na sin ini kangian sin simud niya, sin bichara niya. Mayu' pa biya' na makita' lutaw in kaibanan na, na yan na isab laung na dayang. Mari kita ha ini, sabab amu na in asal-asal marayaw in pangatayan ta kumangi'. Nagdara sadja sin amun fitna. Oo. Pabuntulun niya, hat niya kakitaan in manga bana sin kaibanan, laung na na yadtu didtu. Awn iban nagsusungbul babai. Ay, kaw hat sa yadtu nakapag-abay-abay manga, mag-unu ba ini? Masumakat jeep. Pabuntulun niya, yadtu na laung na, gam ganapan niya, pa, nagbus laung na, nag-agbay na yadtu. Masha Allah. Pag-aniban na siya sin manusiya', sabab sin ngi' sin simud niya, sin kaawnan niya. قال صلى الله عليه وسلم لعائشة. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha asawa niya, hi Aisha, شر الناس منزلة عند الله يوم القيامة من ودعه وتركه اتقاء فحش. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sangi'-ngi' na manga manusiya', amu in bubutangan nila didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manusiya' من ودعه. Amu in hisiyu-siyu na manusiya' piyamahadja' na siya sin pagkahi niya. وتركه, iban tinggalan na siya. Biya' hadja biya' diin. Na hati niya, hipamahadja' na kaw, eh. Pasal yan na ru, namu na sa ini, tungbas-tungbas sin masugtud magdabichara. Atawa, di' na kaw, misan kaw magpatabang pa hisiyu-siyu na, di' na kaw pansinun nila. Mīg na sabab, na wayruun isab karayawan bichara diyara mu. Amu yadtu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sangi'-ngi' na bubutangan sin manusiya' bihadtu dagbus ha adlaw akhirat, amu in siya di ha dunya, titinggalan na siya sin manga pagkahi niya iban di' na mabaya' lamuran niya. Damikkiyan in magkabtangan. Ikaupat, natija, bukun marayaw, dayn ha sabab sin kabtangan niya, البلاء موكل بالقول. In bala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gimagantung duun ha simud ta atawa ha kabtangan ta. Na awn yan dayn kātu'niyu, tabiya' yaun, masud tuud mag-ini, magsukna', atawa mamungmung. Uy, bang man kamu yan. Oh, manga piyagbulkahan kamu. Tabiya' yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na adakala in tau yaun, kiyaulungan sin Allah, di' taymaun in unu mu, in sukna' mu. Sakali makabalik mawn kaymu. Ha hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, عن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال، قال رسول صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه ويبتليك. Sabda sin Rasul, ayaw da kaw masugtud magpatampal atawa dimil kangian sumukna' ha manga pagkahi mu. فيرحمه, adakala kiyaulungan siya sin Allah, ويبتليك, magbalik mawn kaymu in bala' amuin kiyabtang sin dila' mu. Amu yadtu manga kaanakan ku, in manga kamumulahan sin manga dila' atawa himumungan magguwa' dayng ha ini dila' sin kitaniyu, subay tuud in yadtu ini talihun marayaw, ini hari pa kita makabichara, ay kita mag-us-us bang ganta' di' da hikarayaw in bichara ta, na marayaw pa in ini naghali-hali. Dayn ha manga pangaddatan magbichara, أن يكون الكلام هادفا إلى الخير. Subay in bichara ta, in kabtangan gumuwa' dayn kātu', subay maksud pa marayaw. Talihun ta unu ba ini karayaw da baha', di' da baha' ikapagpulakkanat sin kami, di' da baha' ikapangdada' sin kaibanan. قال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. In hadith ini popular tuud ha manga bata' mangadji'. Sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in kaawnan niya parachaya da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban parachaya da siya ha adlaw akhirat, amu in dagpakan niya da ha susungun waktu. فليقل خيرا. Laung sin Rasul, na subay siya maghimumungan sin marayaw. أو ليصمت. Atawa bang pagtali niya bukun da marayaw, ليصمت. Na marayaw pa in humundung na siya. Di' niya na hipamung. Sabab na kumangi' in atay sin tau. Mayta' isab di' kumangi'? Bang amu na ini kakabtang murang-murang, way isab ngimi' dagbus sin turung mu adlaw ini, biya' makabung mata. Na di' sa tuud rumayaw in atay sin taymanghud mu, biya' kumangi', biya' isab siya kumangi' na, taud pa isab sin hikabichara, amu pa maturung ku in kajagahan niya. Aku yan, in turung ku marayaw, ha? أو ليصمت, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, marayaw pa in humundung na. Damikkiyan, subay ayaran ta in dila' ta. Dayn ha magkabtangan sin way kapus paiddahan, nonsense. البعد عن الخوض في الباطل. لقوله صلى الله عليه وسلم: Min hadith Abdullah ibn Mas'ud, أعظم الناس خطايا. Qawl Abdullah ibn Mas'ud, أعظم الناس خطايا يوم القيامة أكثرهم خوضا في الباطل. In salaggu'-laggu' na kalugian, kangian sin manga bangsa manusiya' didtu ha adlaw qiyamah, أكثرهم خوضا في الباطل. Amuna isab in taud sin bichara nila biya' way kapusan, way sense. Oh, bang man makabichara. Bang yaun manga namassa na manga Qur'an, atawa malaingkan bang isab in bichara pakarayawan, di' manjari humundung. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratun Nisa, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Parman sin Allah, wayruun da karayawan makawa' niyu amun من نجواهم, dayn ha manga piyaghagas-hagas nila yaun. Tumaka maghagas-hagas, laung na kita-kita ra ba undang? Bakasan, kuwan, biya' ini, biya' ini. Oh. Way karayawan sin biya' tu rabbus laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلا من أمر بصدقة. Malaingkan bang in piyaghigung-hagasan ta, parkala' ini dumaak kita magsadakka, أو معروف, atawa naghindu'-hindu' in pakarayawan, amun marayaw in gumuwa' pagbicharahan ta, أو إصلاح بين الناس, atawa in piyagbicharahan natu' amu in pagpasulut ha antara' sin nagbabanta, nag-aagmul. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Hisiyu-siyu in himinang sin biya' tu rabbus, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, masub sila magbichara parkala' pagsadakka, parkala' ma'ruf, pagkasi-lasa, pag-ulung-iyulungi, pagtabang-tiyabangi, وإصلاح بين الناس, atawa in piyagbicharahan nila, bang man magsulut in hangkatau pa hangkatau, in tumpukan pa tumpukan, in manga sila yadtu, amu in ابتغاء مرضات الله, sabab in iyangut nila in karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, parman sin Allah, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Sung namu' da sila yan dihilan tungbas salaggu'-laggu'. Hangkan yadtu bang isab parkala' hikarayaw sin ummat, hikarayaw sin ha antara' natu' magtau-taymanghud. Na subay kita bukun silent, subay kita concern. Bukun isab sampay nagbabanta na in manga taymanghud ta sampay sadja jaman malugay di' kita mag-concern, di' magkuwan. Bukun bihadtu in manga Muslim. البعد عن الجدل في الحديث. Damikkiyan lumayu' dayn ha amuin magbansag. Amuin magbichara magbansag. Magbansag, kaya taniyu magbansag. Manga bata'-bata' ini kaya, sari na in manga kamaasan ku bang magbansag kaya ta. Sa' manga bata' ba'gu magtuy kumunu tingkilay nila. Magbansag, mag-abbu. Subay umani, dayn ha ini, parkala' magbichara magbansag. Misan pa, وإن كان محقا, misan pa ini pagbansag niya yaun bunnal ha baran niya. Sawpama, na in siya yaun dayahan. In siya yaun maingat. Bunnal yadtu. Sa', ayaw na, misan pa bunnal, laung na, aku yaun, siyumu na aku sin Fortuner ku yaun. Kunsum yadtu, mamili sa aku Strada. Oo, makagaus kaw. Atawa laung na, uy, maingat tuud aku. Nagbantug sadja in manga tau didtu kāku' sin pagnasihat ku atawa pagkuwan. Bunnal yadtu, maingat kaw. Sa' ayaw na. Subay humalli' sin parkala' magbichara amun magbansag. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amun kiyariwayat hi Abu Dawud, قوله عليه الصلاة والسلام: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء، أو كما قال. Laung sin Rasulullah, aku na in bahala'. Aku na in atas, atasan ku na in ini pagpalindug bay, في ربض الجنة, didtu ha gi'tungan sin surga'. Masha Allah. لمن ترك المراء. Hisiyu-siyu in tinggalan niya in magbansag, in mag-agbu, in magkatan. Mabaya' da kamu bangunan bay ha surga'? Insya Allah. Tiyu'-tiyu' da parakala'. Tinggalan ta sadja in manga pagbansag. Oh. Na labi luba' na bang in pagbansag mu bukun pa bunnal. Sangi'-ngi' na di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manusiya' magbansag siya, sin wayruun hipagbansag niya. Puting. Laung niya in lupa' namu', makapit 1 hektar. Misan siya tuwan ka dangaw-dangaw ra, wayruun. Sa' magkuwan pa mag-agbu. Tay. خطر اللسان. Kamumulahan sin dila'. Damikkiyan, البعد عن التكلف في الكلام. Damikkiyan subay da isab tinggalan natu'. Layuan natu' in biya' manga bukun marayaw, hati niya biya' da magbansag, takalluf. Biya' da yang, hati niya amu in, biya' da sin magbansag yadtu. Ayaw kitaniyu magbansag, yani, pagbichara natu'. لقول الرسول صلى الله عليه وسلم, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. رواه الترمذي. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud in labi kabunsihan duun kaniyu yan, iban labi in layu' niyu mari kāku' ha adlaw akhirat, ha adlaw qiyamah, الثرثارون. Amuna in manga sila الثرثارون. Kitaun ta man bang unu. والمتشدقون والمتفيهقون. Three groups of kuwan ini, people. Atawa tūng katumpukan sin manga manusiya'. Landu' in layu' nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban landu' sila kabunsihan. Hisiyu baha' in manga thartharun? الثرثارون هم الذين يتكلفون كثرة الكلام. Amu in manga sila magkabtangan sin wayruun, kabansagan sadja, mag-agbu sadja. Malayu' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha adlaw qiyamah. المتشدقون هم المطاولون على الناس بكلامهم. Damikkiyan amu in manga tumpukan manusiya', di pa sila ha dunya, amu sadja in kabayaan nila magdagayray sin indalu pa jinis, way kapus pa iddahan lukat lambing. Mutasaddiqun, biya' magpabunnal sila, magpabilib sila ha manga manusiya' sin bichara nila. Biya' atrakun nila atawa kuwan, supaya siya bantuhun atawa kuwanun. والمتفيهقون, iban manga tumpukan manusiya', يتكلمون بملء أفواههم. Amu in hati niya, biya' nagguhud-guhud. Uy! Aku ini, di' niyu aku kilala, atawa kuwan, biya' ini. Di' na manga kagiggikan in taumpa niya. Magtuy kaw jabjabun. Wala' mu yan kiyaingatan. Signature sa yan. Balat. 4,000, atawa 5,000. Mabansag. In manga bihadtu dagbus tumpukan sin manga manusiya', magkabtangan bihadtu dagbus, salayu'-layu' nila na pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha adlaw qiyamah. Labi-luba' na manga kaanakan ku, kataymanghuran, umanidtud kitaniyu sin amun laung na الحذر من الغيبة. Umanib lumayu' dayn ha maglimut. Tabiya' yaun, mataud sa dayn ha manga bangsa manusiya', masub tuud, biya' sin pagka gadjihan bang maglimut. Ay. لما فيها من المضار الكثيرة. Sabab dayn ha sabab sin paglimut yan, mudarat sataud-taud in mahasil sin manga manusiya'. Iban bunnal tuud liyang kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha parkala' paglimut. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Surat Al-Hujurat ayat 12, ولا يغتب بعضكم ببعض. Ayaw maglimut in kaibanan niyu pa kaibanan. لا يغتب. Ayaw maglimut. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu, mabaya' ba kamu yan kumaun sin unud sin taymanghud niyu, amuin bangkay na, miyamatay na? In jawab niya, wayruun dayn kātu' mabaya'. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فكرهتموه, tantu kabunsihan niyu in yadtu. Na unu in wisdom makatatu in? Hati niya sa kaula-ula bang talimut in taymanghud ta, Muslim in pagkahi ta, sa kaula-ula biya' da kaw kimaun sin unud sin taymanghud mu, amu in, unu ba yaun? Bangkay na. Amu pa isab manga unud tau na in kaunun ta. Misan in manuk yaun, bang double dead na, na di' na kita kumaun, sabab haram. Tay. Ghiba, paglimut. Kamumulahan dakula' sin dila'. Piyasawa kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagiyanun ghiba. Kalu-kalu bukun pa matarrang ha manga kaanakan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadis dayn kan Abu Hurairah, unu kaingatan niyu ra in pagiyanun ghiba, paglimut? قالوا, in agi nila, الله ورسوله أعلم. Allah iban sin Rasul niya in labi makaingat. قال, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ذكرك أخاك بما يكره. In ghiba, amu in sabbutun mu in taymanghud mu Muslim, pagkahi mu, amu in parkala' kabunsihan niya. Ghiba, liyang kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ Laung niya, awn nag-iyan, nangasubu hati ku dayn ha manga kuwan. Laung niya, misan laung niya, in bichara ku ha taymanghud ku bunnal, hati niya bunnal, bichara mu siya, laung siya, yaun na, magdaragang sin ini, ini, atawa unu katan. Misan bunnal laung niya. قال صلى الله عليه وسلم: فقد اغتبته. Laung niya, misan bunnal. Bang mu siya bichara ini yadtu kabunsihan niya. وإن لم يكن فيه فقد بهته. Na bang bukun bunnal pa in limut mu kaniya, فقد بهته. Bunnal tuud, naanyaya mu siya. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Kahinapusan, sabab bihaun na ini sukli na dimatung, البعد عن النميمة. Damikkiyan, subay kitaniyu umanib dayn ha parkala' namima. النميمة وهي نقل الكلام بين الناس على جهة الإفساد. In namima pagiyanun, amu in magpasampay kaw magpalatun bichara ha antara' sin manga manusiya' على جهة الإفساد. Hari hikarayaw, hikapagpulakkanat, hikapagamulda, hikapagbunu'-biyunu'i, hikapagbanta-biyantahi ha antara'. Namima. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة قتات أي نمام. Ibut, di' tuud makasud pa surga' in manusiya' qattat, amuin magpasasampay sin bichara, hikapagpulakkanat, hikapagkangi' sin antara' sin manusiya' pakaniya-pakaniya. رواه مسلم, in yadtu kiyariwayat, riwayat ini, in nagriwayat sin hadith Muslim. Na insya Allah Ta'ala, mataud pa sa yadtu in biya' manga lilayun, yan pa baha' manga ini, limabi na isab tunga', sa' malaingkan way dapat, di' ta isab manjari kuhilaun in suku' sin kaibanan, biya' na kan Inda' Dayang Huda, mabaya' da isab kitaniyu dumungug sin patumtum niya katu'. Awn sadja kahinapusan hadith. Amuin hadith Muaz, hadith Muaz at-Tawil, amuin mahaba', في آخره, ha kahinapusan sin hadith, قال معاذ، قال رسول صلى الله عليه وسلم، ألا أخبرك يا معاذ بملاك كل ذلك؟ Unu laung niya, ya Muaz, mabaya' ka kaw hinduan ku sin hikasampurna' sin ibadat mu yadtu katan, كل ذلك? قال معاذ: بلى يا رسول الله. Huun, ya Rasulullah. فأخذ بلسانه فقال: كف عليك هذا. Mahuli, iyutung sin Rasulullah in dila' niya pa guwa', ampa niya iyan hi Muad, كف عليك هذا, pupua sadja in ini, in dila'. Insya Allah Ta'ala, madawhat mu in katan amu in kabayaan mu. Insya Allah Ta'ala, وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.